Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir DIY videosu ile karşınızdayım. Şimdi ben sizlere nasıl slime yapacağımızı göstereceğim. Ben kırtasiyeden çok daha önceden bu slime PVA monalisa slime tutkalını almıştım. Gördüğünüz gibi şöyle yeşil. Bununla başlıyorum. İçine çok değişik malzemeler ekleyeceğim. İlk başta buna başlayacağım. Ama şurada kurumuş bir bölüm var. Onu alalım. Bütün hepsini boşaltacağım. Oh. Arkadan kuş sesleri geliyor arkadaşlar. Bunun için özür dilerim. Şöyle sıktım ben. Şimdi bunu kaldıralım. Şöyle şu kadar tutkalım oldu. Kıvamını göstereceğim. Şöyle bayağı sıvı. Bunun içine biraz su ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, ben şöyle getirdim. Şimdi bunu zıp zıp oyunculu kıvamına getirecek kadar içine su ekliyorum ve bunu iyice karıştırıyorum. Ben tutkaldan biraz daha az. Ya şöyle bir kaşık daha az kadar su ekledim ve şöyle bir şey oldu. Rengi iğrenç. Rengi şu an balçık gibi. Şimdi bunun için arkadaşlar şöyle suyumuzu kenara alayım. Bunun içine tıraş köpüğü ekleyeceğiz ve de sıvı el sabunu ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, ben içine dalandı oliv, zeytinyağlı sabun ve cilet tıraş köpüğü ekledim. Şöyle eklediğim 4-5 kaşık. Şimdi bu iki şu an iğrenç gözüküyor ama bence bitince çok güzel olacak. Bu iki garip şeyi karıştırıyorum. İçine akrilik boyayla renklendireceğim tabii ki. Yani şu an çünkü görüntüden hiç memnun değilim. Ya da böyle hafif mi kalsa rengi bilmiyorum. Şimdi bunu iyice karıştırıyoruz. Şu an ışıklandırmamdan dolayı gerçek rengini göremiyorsunuz ama birazdan göreceksiniz. Şimdi bunun içine borak sosu ekleyeceğiz. Borak suyu benim yukarıda. Hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, borak suyumu getirdim. Kaşığı kırdım arkadaşlar. Bu şekilde yoğurarak devam ediyorum. Şu kabını alıyorum ve içinde döndürerek kabını temizleyeceğiz. Bu şekilde hem slime'ımızdan israf olmayacak, malzeme israf olmayacak, hem de kabı daha kolay temizleyebileceksiniz en son. Şu an bu böyle bir Instagram slime gibi çok pofuduk bir şey oldu arkadaşlar ama emin değilim, yani şu an açılması çok iyi değil. Daha sonradan belki iyileşebilir. Evet. Ama çok güzel bir şey oldu bence. Evet, çok güzel.
Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel oldu. Şimdi bunun kaşını da temizleyeceğim. Ve içini açıp şu şekilde temizliyorum. Bu kaşık çöplük oldu arkadaşlar. Bir daha bu kaşığı kullanamayacağım. Slime yaparken böyle kaşık kullanmamamız gerekiyormuş demek ki. Çok güzel oldu. Arkadaşlar buna bir kap bulup o kabın içine koymam lazım. O yüzden bu videomda sonuna geldik. Bugün sizlerle bu harika slime yaptık. Ve çok güzel oldu. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve de yorum yapmayı unutmayınız. Herkese bay bay.